Икӗ мулкача пӗр харӑсах тытӗҫ. Троллейбуспа ҫӳрекенсен палӑртнӑ ҫӗре ҫитме ҫеҫ мар, укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма вӗренме те май пур. Шупашкарта финанс пӗлӗвӗн пӗрремӗш транспорчӗ ҫула тухрӗ. Ӑна 21-мӗш маршрутра курма пулать. Мӑйракаллӑ транспорт ҫӳрекен ҫӗнӗ мелӗсемпе Юлия Адюкова репортер та паллашрӗ. Финанссемпе туслаш тесе ҫырни аякранах курӑнать. Троллейбуса вӑл хӑйне евӗрлӗ илем кӳрет. Икӗ мӑйракаллӑ транспортпа ҫула тухма хальхинче кондукторпа пӗрле кӑвак пилоткӑпа галстуклӑ волонтерсем те хатӗрленеҫҫӗ. Чӑнах та пионер пекех ӗнтӗ галстукпа паян эпир сӗнӳсем паратпӑр, ҫакӑн пек хут листисем паратпӑр. Мӗнле ыйтусем парсассӑн эпир хуравлатпӑр вӗсене. Укҫана тӗрӗс ӗҫлесе илсе хутлаштарма пӗлни кӑна кирлӗ мар, ҫавӑн пекех хӑҫан тата мӗнле эпир укҫана пӗтерме пултарасран та пирӗн пӗлмелле. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулӑр, ултавҫӑсене ан итлӗр, вӗсенчен сыхланӑр. 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен финанс пӗлӗвӗн троллейбусӗ ҫул ҫинче 44 чарӑну тӑвать. Кунсеренех унта тӗрлӗ ҫулти 700 ытла ҫын кӗрет. Халӑх валли вӗт-ха вӑл. Эпир халӑх ҫинче халӑх валли ӗҫлетпӗр. Троллейбусне хатӗрлесе партӑмӑр. Мӗн ҫыпӑҫтармаллине ҫыпӑҫтарчӗҫ вӗсем кирлине. Салонта, тул енчен троллейбус хитре курӑнать. Троллейбусра укҫа-тенкӗне перекетлӗн тытма вӗрентекен, ултавҫӑсен серепинчен сыхланма пулӑшакан паха сӗнӳ-канашпа паллашма пулать. Вӗсене республикӑри финанс пӗлӗвӗн центрӗпе Чӑваш Ен транспорт управленийӗ тата правопа финанс хутлӑхӗн ассоциацийӗ пулӑшнипе хатӗрленӗ. Пропаганда пулмалла ӗнтӗ халӑх хушшинче. Пурте килте телефон ҫинче ларса ӑнланмаҫҫӗ мӗн тумаллине. Кунашкал тытса вулама пултараҫҫӗ. Усӑллӑ тесе шутлатпӑр. Ҫынсене асӑрханма пулӑшать, йӑнӑш тумалла мар тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнӑ май Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков регион валли кӑҫал 21, ҫитес ҫул 113 ҫӗнӗ троллейбус туянма палӑртнине каларӗ. Вӗсенче мониторсем пулӗҫ, унта та финанс пӗлӗвӗпе ҫыхӑннӑ информацие курма, ӑша хывма пулнине пӗлтерчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.